Kamu kira beruang grizzly itu lamban? Kamu salah besar. Hewan ini bisa tumbuh seberat 300 kg, tapi saat menyerang, kecepatannya bisa tembus 50 km per jam. Lebih cepat dari manusia rata-rata. Bahkan atlet pun bakal kalah sprint. Tapi bukan cuma larinya, cakar grizzly panjangnya bisa sampai 10 cm. Dan satu kali ayunan bisa menghancurkan tengkorak rusa dewasa. Kamu boleh bersembunyi, tapi dia bisa mencium bau kamu dari jarak 9 km. Dia terlihat malas, besar, santai. Tapi saat marah, dia berubah jadi mimpi buruk hutan belantara. Jangan pernah kejar mimpi di alam liar, kalau di situ ada grizzly.